daraini amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif na'am sahataifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridul ladati bil alami. Sabadane musannaf utawi mu'allif dipun desak dengan beberapa dalil terkait masalah kondisinya. Kemudian beliau mulai ngaku, na'am sahataifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridul ladzati bil alami. Na'am, iya bener, saro lumaku bengi, ya kita putus. Saro lumaku bengi apa taifuman wayangane wong utawa bayangane wong ahwa kang demen sapa ingsun ing man fa'arraqani mongko ngaripake utawa melekake sapa man ing ingsun. Fa'arraqani mongko ngaripake utawa ngelekake sapa man ing ingsun, utawa taif cekap ing ingsun. Wal hubbu tawi demen, wal hubbu tawi demen iku ya'taridu ngalang-alangi apa hub, iku ya'taridu ngalang-alangi apa hub alladzati ing pira-pira kaenaan, alladzati ing pira-pira kaenaan bil alami kelawan piloro utawa kelawan rasa lara. Ay lamma tadhaha halul mas'ul mimma huwa alaihi minal hub wa lam yabqa lahu sabil ilal ingkar. Ketika musannaf sudah tidak bisa mampu menghindari desakan-desakan, pertanyaan-pertanyaan dari sosok yang ia tampilkan, akhirnya beliau aqarra wa'taraf bidzalik dengan bait na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridul ladzati bil alami. Takdiripun kan Saro Yasri Suron ya, adalah sebuah perjalanan di waktu malam ketika beliau didatangi oleh bayangan orang yang beliau cintai. Taif ay khayaluman uhibbu Fataif khayalul mahbub. Nek ahwa niku hawiya yahwa hawan. Beda kambek misale hawa yahwi huwi iku maknane tiba utawa mudhun. Nek hawiya yahwa maknane demen. Kenapa beliau ketika kondisi sare, ketika kondisi tertidur kemudian merasa
didatangi oleh bayangan orang yang ia cintai. Didawuhaken kalian Imam Bajuri, wa sababu dzalikal khayal anan nafsa idza wali'at bi syai'in, ya harakate idza wali'at bi syai'in hasalat suratuhu fil quwwatil mukhayyilah fataha khayalahu fil manami katsira. Bayangan itu datang karena ketika hati kita ini tertarik dengan sesuatu, wali'a yaula'u wala'an, berbeda dengan wala'a yala'u wala'an. Wala'a yala'u wala'an itu maknanya bohong, ai kadzaba. Tapi nek wali'a itu maknanya kumantil utawa demen. Alam bawah sadarnya mampu mendatangkan gambaran atau sosok orang yang ia cintai, dan itu sering terjadi ketika beliau tidur. Sebagaimana di Hasyiah niku didhawuhaken, ketika beliau merasa didatangi oleh bayangan orang yang ia cintai, beliau langsung terbangun secara kaget dan tidak bisa tidur lagi. Keranten lama tadzakkara al-hubba sarat alaihi al-hararah wa antafat anhu rutubah. Sebagaimana kemarin disampaikan bahwasannya rasa kantuk itu karena kadar air yang ada dalam tubuh kita yang naik ke atas otak. Sedangkan rasa cinta membuat tubuh kita menjadi panas. Semakin panas, semakin jarang kita kemudian bisa tidur. Dan memang salah satu yang istimewa terkait masalah cinta adalah rasa sakit yang luar biasa tapi sangat dirindukan. Makanya didhawuhaken wal hubbu ya'taridul ladzati bil alami. Cuman Imam Bajuri dawuh nih, sakjane ladzat itu sepele. Wong urip iku diarani entuk ladzat iku sepele. Hanya sekedar seneng mangan, iso turu, iku wis diarani entuk kenikmatan luar biasa. Cuma masalahnya ketika dia sedang jatuh cinta, maka kenikmatan-kenikmatan itu akan terhalangi oleh rasa sakit karena cinta. Bahkan Imam Bajuri juga menampilkan beberapa syairan, misalnya wazarani taifu man ahwa ala hadari minal wusyati wa da'i subhi qad hadafa fakitu uqidu man hawli bihi faraha wa kada yahtiku sirrul hubbi bi syaghafa. Biasa seorang pecinta itu kemudian merasakan kedatangan kekasihnya. Dia merasa tadi malam kekasihku mendatangiku. Sampai aku tangi kaget, wong-wong nang pinggirku aku gak gugah saking semengi. Cuma aku iling. Biasanya wong demen iku nek konangan nek demen iku isin, akhirnya gak situ. Wa kada yahdiku sirrul hubbi bi syaghafa. Wa kada lan parek kelakuan misalnya iku yahdiku ngrusak apa sirrul hubbi, kesamaran yaiku sifat demen bikang ketemu kelawan ingsun syahufan krono kesengsem. Ada kekhawatiran luar biasa kalau perasaan jatuh cintaku ini kemudian konangan wong pirang-pirang. Dipun dawuhaken kali Imam Bajuri, bet niki wau tok niki na'am sara taifu man ahwa fa'araqani niku gak ada faedah luar biasa ya. Istimewa banget lamun toh awake dhewe apal bet niki. Mergo wong sing biasa mirip niki anaman kararahu ba'da sholatil isya. Kowe bar salat isya terus mau wirid nos iki sampai awakmu turu hatta yaghliba alaihim naum fa innahu yahal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ada potensi kamu kemudian bermimpi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah.
pokok aku bar sholat isya awakmu telaten maca bait iki terus mau ulang-ulang bait iki na'am sarataifu man ahwa fa'arqani wal hubbu ya'taridul ladati bil alami terus mau waca sampai awakmu keturun. Ada potensi yang sangat kuat kamu akan berjumpa dengan Rasulullah ketika tidur. Diterasakan kalian muallif ya laimi fil hawal uzriya ma'ziratan minni ilaika walau angsof talam talumi ya laimi he wong kang manglah ing ingsun ya laimi he wong kang manglah ing ingsun fil hawa sebab demen ingsun fil hawa sebab demen ingsun jare Om Yosi jan aku malah disediani halaman 32 lho Mbak Yosi. He wong kang manglah ing ingsun fil hawa sebab demen ingsun. Al-Uzriya kang bangsa Bani Uzrah. Apa nek manane ngoten? Al-Uzriya kang bangsa Bani Uzrah. Ma'ziratan jaluk persaben sapa ingsun kelawan jaluk persaben temenan ai a'taziru ma'ziratan ma'ziratan jaluk alasan jaluk persaben sapa ingsun kelawan jaluk persaben temenan minni sangking ingsun ilaika maring sira walau angsoftalan lamun insaf sira lamun gawe adil sira lam talumi mongko ora manglah sapa sira lam talumi mongko ora manglah sapa sira. Adatska muga-muga nglewati ing sira adatska muga-muga nglewati ing sira apa nggih ngatos manani adatka muga-muga tumeka ing sira apa hali tingkah ingsun la siri ora ana utawi rahasia ingsun utawa la siri ora ana utawi isine ati ingsun iku bi mustatirin kelawan kang bisa katutupan iku bi mustatirin kelawan kang bisa katutupan anil wusyati saking pira-pira wong kang ngulas-ngulas utawa anil wusyati saking wong kang padha adu-adu waladailan ora ana utai penyakit ingsun waladailan ora ana utai penyakit ingsun iku bimun hasimin kelawan kang kapeget waladailan ora ana utai penyakit ingsun iku bimun hasimin kelawan kang kapeget ay lamma aqarral mas'ul bil hub ketika musannaf sudah mulai mengaku dirinya memang sedang jatuh cinta luar biasa tetap beliau merasa ditekan oleh sa'il lamahu sa'il fihi faraja al-mas'ul ala sa'il yuwabbihuhu fil laumihi alaihi fihi kemudian beliau mengatakan ya la ini ojo ngelokno aku terus kamu jangan terus-terusan mencemoohku karena kondisiku hari ini fil hawa al-uzriyi kang bangsa Bani Uzrah mergo rasa cintaku ini
iki gak cinta biasa. Cintaku iki cintane Bani Uzrah. Menika sebuah kabilah sing masyhurah bil Yaman, yu'addi bihim al-'ishqu ilal maut li sidqihim fil hubbi wa riqqati qulubihim. Adalah sebuah kaum yang sangat populer wonten Yaman, di mana ketika mereka sedang jatuh cinta, rata-rata cintanya tidak ia ungkapkan, ia pendam dalam-dalam, kemudian dia mati dalam cinta. Nah, ini. Jadi al-uzri, tolonglah, sampean kudu ngerti sampai kondisiku. Cintaku ini bukan cinta biasa. Cintaku ini cintane Bani Uzrah. Aku siap mati gara-gara iki, gampangane. Lan lamun awakmu ki adil dan mengerti kondisiku, kowe ngerti kadar cintaku, kowe gak mungkin alok mbek aku. Wis gak usah dawa-dawa, adat kahali. Muga-muga awakmu ngrasakno apa sing gak rasakno. Adat kahali, muga-muga nglewati ing sira apa hali tingkah ingsun. Ki awakmu ora usah alok terus mbek aku. Kamu jangan terus mencemooh saya. Imam Bajuri dawahaken. Kata-kata lau ansofta lam talumi, aili annal hub laisa ihtiyariyan hatta yulama alaihi bal huwa qahriyun. Yang namanya cinta itu kan bukan sesuatu yang mudah untuk kita kondisikan. Dia datang dengan sendirinya. Nek iso kita kendalikan, bisa kita kondisikan, layaklah kemudian kamu mencemooh saya. Tapi babakan cinta ini sifatnya qahri. Makanya beliau menampilkan wa'ibul fata fima ata bikhtiyarihi wa la'iba fima kana khalqan murakkaba. Beliau langsung menampilkan kita ini boleh dicemooh, kita ini layak untuk kemudian disalahkan kalau kita berlaku salah dalam hal-hal yang bersifat ikhtiari. Kudune awake dhewe iso milih endi apik endi elek, endi bagus mana tidak bagus, mana benar mana salah. Kemudian kita milih yang salah, monggo dicemooh. Tapi mosok mungkin kita akan boleh dicemooh karena hal-hal yang bersifat qahri. Contohnya misalnya ndek, misalnya tidak proporsional misalnya, atau misalnya rambutnya jegrak misalnya. Itu semuanya kan khalqan murakkaba. Wis mulai lahir cepat situasinya sudah seperti itu. Tangannya kedawan sisih misalnya, tidak bisa kemudian kita dicemooh, disepelekan hanya gara-gara hal-hal semacam itu. Tapi dijawab, lakin kaunul hub laisa ihtiyariyan bal qahriyun ba'da tahakkumihi. Permasalahannya yang perlu kita ketahui adalah, oke, cinta itu bersifat qahri. Itu kapan? Qahri itu setelah ikhtiyari fil mabda'. Awalnya sebuah rasa cinta itu ya harusnya bisa dikondisikan. Aku demen sopo misalnya saya cocok, punya kecenderungan tertarik misalnya dengan Pak Tafi misalnya. Ini di awal sudah bisa saya kondisikan. Tapi ba'da tahakkum, setelah semakin cocok, semakin erat, semakin kuat, maka ini sudah tidak lagi bersifat ikhtiari. Wakadalik beliau awalnya mungkin awal-awal suluk, awal-awal mencintai bahkan Nabi, ya sebagaimana kamu itu biasa-biasa saja. Tapi setelah tahu kamalatnya kanjeng Nabi, tahu kesempurnaannya kanjeng Nabi, tahu syama'ilnya kanjeng Nabi, tahu akhlak budi pekertinya kanjeng Nabi, tahu betapa luar biasa syafaqahnya kanjeng Nabi, betapa kanjeng Nabi sangat mencintai umatnya. Semakin dalam rasa cinta itu sampai tidak mampu beliau kendalikan. Dan beliau kemudian memberi alasan, auli annal laum 'alal hawa la yakunu illa mimman dzaqahu. Beliau merasa bahwasannya
Tidak ada yang layak untuk mencemooh seorang pecinta kecuali orang yang pernah merasakan cinta. Makanya angger ngomong ae. Awakmu tau ngrasakne apa sing gak rasakne apa durung. Nek urung menengo maksudnya. Lagian posisiku ini wis isin banget. Mergo apa yang menjadi rahasia saya, rasa cinta saya sudah tidak bisa saya tutupi lagi. Sopo ae ero, bahkan al-wusyad nih, wusyad jama'i wasin. Ya padha ambek Imam Syafi'i apa kae? Famautul fata khairum min qiyamihi bidari hawanin baina wasin wa hasidi. Padha ambek kae. Seorang pemuda harus berani bersusah payah, bahkan harus berani meninggalkan rumah daripada dia hidup di antara baina wasin wa hasidi, di antara orang yang selalu pengadu domba dan orang-orang yang hasud di sekitarnya. Fa mautul fata khairum min qiyamihi bidari hawanin baina wasin wa hasidi. Dalam Syafi'i itu seorang pemuda itu harus berani bersusah payah, bahkan kalaupun dia mati pun dia siap, daripada dia harus berdiam diri di tengah-tengah orang yang selalu hasud, di tengah-tengah orang yang selalu mengadu domba akan kondisinya. Nalika Imam Syafi'i nyemangati pemuda-pemuda harus berani untuk meninggalkan rumah, harus berani untuk mencari ilmu setinggi-tingginya, harus berani untuk mencari orang-orang baik yang mampu meningkatkan kualitas pribadinya. Temerigo Al-Imam Al-Bajuri juga nyiirakan dawe Ibnul Farid, seorang tokoh yang cukup kontroversial. Tapi bukan penting terkait masalah kontroversialnya, tapi beliau pernah mengatakan da'an kata'ni fi wa duq ta'mal hawa wa idza asyikta fa ba'da dzalika anni fi. Kalau saya sedang jatuh cinta, jangan sekali-kali kamu itu berkata keras dengan saya. Jangan kemudian kamu marah-marah dengan saya, terus menyalahkan saya. Wis to, rasa dosek, awakmu seneng osek, jatuh cintalah dulu, kemudian baru komentar. Nek wong tahu, ojo komentar, meh podo. Prinsip, kemudian beliau dawuh bahwasannya gubahan musannif mulai yala ini fil hawa al-uzriya ma'dziratan minni ilaika walau ansafta lam talumi adatka haliyala sirri bi mustatiri adil wusyati waladai bimun hasimi. Menika juga ada faedahnya. Faedahnya apa? Bait ini idza ra'aita munkaran wa lam takdir ala izalatihi faktubhuma fi waraqatin bi za'faran wa miskin wa ma'i wahji. Dua bait ini kalau kamu tulis, kemudian kamu kasih air mawar dicampur za'faran lan misik, kemudian kamu potong bulat. Jadi ngeten iki jenenge murabba. Kitab kita ini namanya murabba. Tapi kalau wa yakunu tafsilul waraqah dairah itu potongannya bundar. Jadi kertas itu digunting bundar. Sumaj'alha baina ainaika tahtal imamah. Jadi diselempetno nang serbane ngono. Mestine ngono ya. Lah cara wong sing biasa nggawe serban diselempetno lek cara di kopiahan ngono berarti ya didekek nang kopiahe ngono ya. Insya Allah kemungkaran dan ketidakmampuanmu akan hilang dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan didhawuh nih, nek awakmu pengen duwe nafsu sing iso mok kendalikan, awakmu pengen awakmu termasuk wong sing netepi syariat-syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala, awakmu ojo ninggal maca rong bait iki khalfa kulli shalah. Ya apike lek ndelok ket awal iku akeh faedah, apike ya diapalno. Itu juga tidak banyak. Paling piro men? Sekitar 160-an ya. Dan tidak sulit karena telinga kita sering dengar. Mosok takoki wong, "Sampeyan apal burda?" Apal. Mosok jajal. Mulai ya sholli wa sallim daiman abada panggah kuwi ya. Lebih apik ae daripada gak apal blas.
mahattani terusane iki mahattani an-nusha lakin lastu asma'uhu innal muhibba anil udhali fi somami mahattani. Terus ketika musannif merasa bahwasannya sosok yang ia tampilkan itu sudah sosok yang ia tampilkan atau sosok yang beliau tampilkan niku bukan hanya sekedar ngelok nih mboten, tapi hakikatul amri menasihati dia untuk tetap waras, untuk tetap sadar, untuk tetap normal. Dan dalam nasihatnya itu benar-benar ikhlas. Kemudian mu'alif atau musannif menampilkan mahattanin nushala lastu asma'uhu innal muhibba anil uzali fi somami ini tahamtu nasihat syaibi fi adalin wa syaibu ab'adu fi nushin anit tuhami mahattani murni'ake sira ing ingsun mahattani murni'ake sira ing ingsun an nusha ing nasihat. Lakin lastu tapi ora ono ingsun iku asma'uhu gelem ngrungokke ingsun ing nushi. Aku paham. Awakmu nasihati aku iku tulus. Tidak ada kepentingan apapun di sana. Ai akhlas tali an-nusha anil ahrat. Kamu tidak ada kepentingan apapun. Mergo begini. Wong, misalnya awakmu demen kambek bocah utawa demen kambek sapa misalnya. Kok awakmu dinasihati, ojo demen kambek cah kuwi. Ojo. Bocah iku ngene. Biasanya tujuannya macam-macam. Murni nasihat ya mungkin, utawa aja kowe sing seneng ka aku wae. Iku ya mungkin. Makanya kemudian beliau menampilkan mahattani an-nusha. Aku yakin. Karena ini yang saya cintai adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sosok yang benar-benar mampu meratakan kasih sayangnya kepada semua makhluk, semua umat beliau. Maka beliau sama sekali tidak khawatir atau tidak cemburu ketika mungkin Rasulullah lebih perhatian terhadap sosok yang beliau tampilkan tadi atau orang lain yang menasihatinya tadi. Lakin lastu asma'uhu, cuma aku gak gelem ngrungokno. Sebabnya innal muhibba karena sak tenane wong kang demen. Innal muhibba karena sak tenane wong kang demen iku fi somamin ing dalem budek iku fi somamin ing dalem budek anil udzali saking wong kang padha manglah anil udzali saking wong kang padha manglah. Mohon maaf saya tidak bisa mendengarkan nasihatnya. Karena saya ini pecinta, karena saya ini sedang jatuh cinta. Dan orang yang sedang jatuh cinta itu tidak mungkin mendengarkan apapun kata orang. Bahasanya fisomami. Sakjane cukup innal muhib anil udzali alal asomi. Niku aslinya pun cukup. Cuman musannif ingin menunjukkan bahwasannya di situ ada mubalaghah fi somam hatta ka'annahu muhitun bil muhib wa ja'alahu dzarfan lahu. Aku iki sing budek gak kupingku tok, sembarang kali wis budek. Wis ora usah kesel-kesel nasihati aku. Mergo pancen kata dawuh Kanjeng Nabi piyambak, hubbuka li syai' yu'mi wa yusim. Hubbuka li syai' yu'mi wa yusim. Cintamu akan sesuatu, cintamu akan hal-hal tertentu membuatmu buta dan membuatmu tuli. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Artose ayyumika an ru'yati uyubihi wa yusimmuka an samaiha. Awakmu arep misale kowe demen sapa misale utawa demen apa diomongi
itu orang yang nggak benar, itu orang nggak baik, itu orang begini. Mripatmu gak ketok semua kejelekannya, kupingmu gak krungu sampai semua keburukannya, semua kelemahannya tak terlihat sama sekali di matamu. Enek api tok. Apa cara bete apa kan? Wa ainur ridha an kulli aibin galilatu kama annas sukhta tubdil masawi. Kama annas sukhta tubdil masawi. Orang itu kalau matanya adalah mata orang sedang jatuh cinta, wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, dia sama sekali tidak mampu melihat keburukan yang dimiliki oleh mahbub, dimiliki oleh orang yang ia cintai. Sebagaimana orang yang lagi peteng, lagi pegel, lagi gak seneng, itu hanya mampu melihat semua keburukan orang lain atau orang yang ia benci. Persis kama anna sukhta tubdil masawi. Saman lagi gak seneng ambek sapa misalnya, wong iku arep nglakoni apa ae, di matamu akan terlihat buruk. Lah seneng soalike. Nek lagi seneng apa ae apik. Makanya dari tadi Nabi, hubbuka li syai' yu'mi wa yusim. Ketika kamu jatuh cinta, langsung mripatmu picek, kupingmu budek. Diomong wis gak kena. Tapi beliau meneruskan dawuhnya, sama ojo tersinggung gak mengane. Nalika aku ngomong ini, aku gak gelem ngrungokne nasihatmu. Jangankan kamu, ini sak tenane ingsun. Niku terusane ya, terusane brek. Ini sak tenane ingsun. Iku itaham tu nyipta Allah sapa ingsun. Ini sak tenane ingsun. Iku itaham tu nyipta Allah sapa ingsun. Nasihat saybi ing nasihat ya iku uwan. Nasihat saybi ing wong kang ngarepake bagus utawa barang kang ngarepake bagus ya iku uwan, uban ya. Fi adalin ing dalem pemanglah. Jangankan kamu nasihati saya, uban menasihatiku, kok urusane kambek apa sing gak senengi, kambek sapa sing gak senengi, dengan cintaku tidak akan saya terima. Saya langsung curiga. Padahal wasyaibu hali utawi uwan iku abadu luwih adoh fi nushin ing dalam aweh nasihat, luwih adoh anit tuhami saking pira-pira penyipta Allah. Wasyaibu hali utawi uwan iku abadu luwih adoh fi nushin ing dalam aweh nasihat anit tuhami saking pira-pira penyipta Allah. Padahal uban adalah penasihat yang sangat jujur, yang sangat adil, tidak mungkin layak untuk kita curigai. Persis tengah hasiah nih loh. Atau C2 bed di atas itu adalah qad nasahtani ayyuhan nasih nasihatan khalisah. Saya yakin nasihat kami itu adalah nasihat yang tulus. Lakinni min idami mahabbati lastu asma nushan nasih. Cuma karena besarnya rasa cinta yang saya rasakan, saya sudah tidak mampu mendengar nasihat siapapun. Fa'inal asyik asomu anistima'i nushil uzal. Karena seorang perindu, orang yang sedang dirundung kerinduan, itu tidak mampu mendengarkan siapapun. Budek-budek wis pokoknya. Somam itu tulis yang rodok parah. Somam itu rodok parah. Nek sing rodok ya Allah ya Rabbi ya Karim, rodok lumayan ya rodok sudarungon iku jenenge misalnya fi udunihi wakar. Iku kupingnya kesumpelan. Iku rodok lumayan, tapi lek somam iku jan pancen budek-dek. Budek-dek wis ora krungu apa-apa wisan.
Yes kaya awakmu digugah ya. Mbah awakmu ora nyapa-nyapa, ora ngrasakne apa-apa, ngerti-ngerti jan kal mayit. Gugah gak kena. Wis gak krungu. Tapi mau aku maca nang jero, iku ya ana. Dadi perumpamaan orang yang sedang jatuh cinta itu kok diilikne, iku padha kambek gugah wong melek. Gugah wong melek. Wong wis melek jare, tapi gak tangi-tangi, digugah kan angel ra karuan. Fa inni ittahamtu kullan nasihin hatta tahamtu asyaiba fi nuskhihi li wal hal anna syaiba ab'adun nusahai an mawaqi'it Tuhan. Fa innal adil ghairahu qad yuttaham bil hasad wa tama' wal hirah wa ghairiha. Kata saya kula aturaken. Karena siapapun orang yang memberi nasihat kepada kamu, ada potensi untuk kamu curigai. Apa tujuannya wong iki ngekeki nasihat ya awakmu? Gak apa-apa, misalnya awakmu rada curiga, wong iki kok moro-moro nasihati aku nyapo. Biasa ngono. Karena mungkin ada tujuan-tujuan tertentu yang tidak sesuai dengan harapan kamu. Tapi nek sing jenenge uang, yang namanya uban, itu adalah sebuah penasihat yang benar-benar jujur, benar-benar adil. Uban itu nasihatnya apa? Uban itu nasihatnya adalah sama ora usah aneh-aneh Pak, gampangane ngono. Mbah Kiai Busiri diomongi, dinasihati sama ora usah aneh-aneh, sok wis tuwek kok jatuh cinta. Ora usah aneh-aneh. Saiki ku awakmu ndang sadar, ndang toto-toto wong wis tuwek. Kemudian beliau ngomong, jangankan kamu yang nasihati saya, ubanku, seenggak mungkin ngapusi. Sebenarnya uban itu, makanya yang ayat misalnya waja'akumun nadhir misalnya, waja'akumun nadhir. Ada beberapa mufassir mengatakan an-nadhir itu adalah asyaib, uban. Artinya, ini sudah waktunya untuk kamu segera bergegas, ngekeh no ibadah, nyedek nang pangeran, ninggal no larangan-larangannya pangeran. Itu pun tidak saya dengarkan, apalagi kamu. Uban yang tidak pernah bohong saja, karena kedatangannya adalah untuk menyapa pemilik uban. Kamu sudah harus siap-siap sowan ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Gue gak tak rungokne apa meneh kowe. Di 2 bait ini mahattani nushal lakilastu asma'uhu kuwi sampai teko wa syaibu ab'adu fi nushin anit tuhani didhawuhne nang kono iku ana faedahe. Nek awakmu pancen demen wong, tapi dalam kondisi yang baik dan benar. Demen dalam kondisi baik dan benar. Artinya secara syara' wis dibenarkan itu. Kemudian kamu malu wa tastahi minhu wa minan nas antukallima. Kamu demen ambek sapa sing halal, sing bener. Tapi awakmu isin arep omong. Aku seneng mbek awakmu. Ngomong ngono lho, gak tatak, paham? Gak tatak. Apike 2 bait ini kamu tulis ketika waktu Zahrah, waktu Zahrah itu takok guru-guru falak itu. Karena setiap hari itu saat Zahrah itu beda-beda jamnya. Takok guru falak. Utawa nek orang ngono ya sekolah sampai kelas 4 lah. Untuk kelas 4 Bapak gak paham, yo balenono neh. Kemudian kamu tulis di piring yang tercipta dari tembaga, yang dibuat dari tembaga, kemudian piring kuwi diumbah nganggo banyu udan, ombenen. Golek bar ombe tatak kowe ngomong. Ya mek tatak ngono tok ae. Ya mek nyebabi tatak ya, ora nyebabi apa. Enggak, tapi ternyata selain tatak ada potensi kamu kemudian dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek pancen hubunganmu dianggap baik. Hubungan itu dianggap baik. Makanya didhawuhne mau fil halal wa tastahi bihi wa tastahi minhu wa minan nas antukallima. Nek pancen hubunganmu apik. Nek ora apik ya oke model piye malah bubrah kabeh. Terusane fa inna ammarati bisu matta'adat min jahliha binadhiri syaibi wal harami. Iki kabeh mergo kesalahanku. Ini adalah sebuah alasan dari mu'alif untuk
sosok yang beliau tampilkan, dan juga untuk menguatkan bait sebelumnya. Fa inna ammarati krana sak tenane nafsu ingsun kang banget perintai. Fa inna ammarati krana sak tenane nafsu ingsun kang banget perintai bisu kelawan barang kang ala. Iku mata'dot ora gelem ngalap perkiling. Apa ammarah? Iku mata'dot ora gelem ngalap perkiling apa ammarah min jahliha krana bodone ammarah binadhiri syaibi kelawan barang kang meden-medeni yaiku wan wal haramilan pikun. Wala a'addat lan ora nyawisake apa ammarah minal fi'li hali sangking pegawean al jamili kang elok yakni al a'mal as-salihah kira dhaifin ing suguhaning tamu alamma kang manggon dhaif birasi ing dalam sirah ingsun. Wala a'addat minal fi'lil jamili kira dhaifin alamma kang manggon dhaif birasi ing dalam sirah ingsun ghaira muhtasimin hali ora isin dhaif ghaira muhtasimin hali ora isin utawa libatan alihi wa mtanaat minat taubah. Awakmu kok duwe nafsu wangel cekelane. Jak tobat angel ra karuan. Wa ajaza an mukhalafatin nafsi, dan kamu tidak mampu untuk melawan nafsumu. Fal yaktub al abyad as-salasah yaumal jum'ah ba'dal farah min salatiha. Kowe bar Jumatan bagi yang pernah Jumatan. Kan enek wong bar pandemi iki gak tau Jumatan wae. Kan enek semodel ngene kancaku. Pokoknya enak lah. Kemudian dihapus dengan air mawar. Setelah itu diminum. Fa idza syaribaha istamara jalisan. Setelah diminum ba'dal jum'ah duduk mustaqbilal qiblah, madhep kiblat sampai asar sampai maghrib. Kemudian terus zikir nang Allah Ta'ala sambil sesekali mengulangi 3 bait ini. Dibaca terus 3 bait ini supaya nafsunya gak terlalu tidak bisa dikondisikan, supaya nafsunya lebih terkondisikan, gak aut-autan mesti ngono lho. Bagus nih. Rasane iki kuatah teng dawuh-dawuh sing menarik kuatah asline. Dengan qauluhu law kuntu a'lamu ila akhirih lama bayyana anna nusha syai bila yanbahi ayyum hal wa'tadhar. Ketika sudah jelas bahwasannya ketika uban datang tidak layak kita kemudian tidak sadar kondisi kita, tidak layak kemudian kita tidak mengerti bahwasannya kita harus segera siap-siap. Menika ada beberapa hal yang ada beberapa dawuh sing menarik, termasuk temen riwo sing kula tandani ana dawuh iku syai'ani ajibani huma abrad min yakhin. Ada 2 hal yang jauh lebih menakutkan daripada dinginnya sumur yah. Itu jeneng sumur, yakhin itu jeneng sumur. Syai'ani ajibani huma abrad min yakhin. Ada 2 hal yang jauh lebih menakutkan daripada dinginnya sumur yah. Syekhun yatasaba wa sabiyun yatamasyah. Ana wong tua tapi gak krasa nek wis tuwa. Apa jenenge? Mbocai, ya dah. Ana wong tua sifate mbocai. Utawa ana cah cilik tapi pengen dianggap tua. Itu ya bahaya. Cik cilik tapi pengen dihargai sebagaimana penghargaan kita terhadap orang-orang sepuh. Cik cilik, cik bocah, tapi pengen diregani koyok diregani wong tua. Tapi tidak kalah membahayakannya, wis tua, wis sepuh, tapi gak iso dituwekno, gak iso disepuhno. Wah, enggak, aku cik bocah. Itu bahaya ya, ternyata ana dawuh model ngene. Bola niki lho dawuh niki lho.
masalah wau sing kula aturaken nek wong pertama kali ana awalaman faqat rawiya ana awalaman ra'a syaiba Ibrahim Khalilullah. Mahada ya Rabb faqala Allah wa qarun ya Ibrahim. Qala ya Rabb zidni wa qara fa asbaha wa qad ammahu syaibu. Kenapa tadi dikatakan bahwasannya uban itu adalah tamu agung? Mergo ning hadis qudsi ini kok ana dawuh asyaibu nuri. Dari Allah Subhanahu wa taala, uban itu adalah cahaya Allah Subhanahu wa taala. Mane awakmu ojo nelongso nalika awakmu wis mulai metu uwan. Tenang ae. Semakin kene syahadat mbek wasiat. Iya, jelas ini. Man li bi raddi jimahin min ghawayatiha kama yuraddu jimahul khayli bil lujumi falatahum bil ma'asi kasrasahwatiha. Beliau langsung kayak mendapat kesempatan untuk bicara, beliau langsung meneruskan dawuh-dawuhnya. Biasa wong wis mari mendem suwi perasaannya, diam dari awal diam, kemudian punya kesempatan untuk ngomong, langsung beliau tampilkan. Man li bi raddi jimahin min ghawayatiha kama yuraddu jimahul khayli bil lujumi falatahum bil ma'asi kasra syahwatiha inna ta'am yuqawi syahwatan nahimi wa nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir rada wa in taftimhu yanfatimi. Manutawi sapa? Manutawi sapa? Iku li nanggung maring ingsun biro dijimahin kelawan nolak ing sifat wanci. Wanci iku liar. Biro dijimahin kelawan nolak ing sifat wanci. Min ghawayatiha saking sasari ammarah. Min ghawayatiha saking sasari nafsu to ammarah. Kama yuraddu kaya oleh den tolak. Dikendalikan apa jimahul khayli wancine pira-pira jaran dikendalekne bil lujumi kelawan pira-pira kendali. Bil lujumi kelawan pira-pira kendali. Kama yuraddu kaya oleh den tolak apa jimahul khayli pira-pira apa jimahul khayli wancine pira-pira jaran bil lujumi kelawan pira-pira kendali. Musannaf di sini hakikatul amr mau istiqtaf. Istiqtaf itu apa ya? Istiqtaf itu mohon saya ini dikasih belas kasihan. Kondisiku kaya ngene, aku itu sedang jatuh cinta luar biasa, gek nafsuku itu gak terkendali. Saiki sapa sing iso nulungi aku? Sing iso ngendhaleni sapa? Artinya beliau bertanya amman yatakaffalu lahu bi raddi jimahiha bil mawaidis saniyah wal asrari rabbaniyah. Aku tulung golekno ulama, wong alim, kiai sing benar-benar ngalim lan waspada. Ya, jadi al-mawaidis saniyah itu menunjukkan bahwasannya seorang kiai itu harus memiliki keilmuan yang cukup, wal asrari rabbaniyah, selain itu juga punya hati yang tembus langsung nang Allah Subhanahu wa taala. Mangane teng bait niki malli bi raddi jimahin min ghawayatiha kama yuraddu jimahul khayli bil lujumi. Menika Syekh Ibrahim Al-Bajuri mengatakan wa fi hadzal bait isyarah ila anna suluk la yatilmu illa bi syaikhin arifin. Tidak akan ada kata berhasil untuk seorang murid tanpa didampingi seorang guru yang benar-benar kompeten, benar-benar memiliki kapabilitas yang cukup. Li'anna nafsa rubbama tastahsinu amran fayakunul halak fihi. Li'anna nafsa rubbama tastahsinu amran fayakunul halak fihi. Karena kalau kamu itu berangkat sendiri untuk memiliki kedekatan khusus dengan Allah Subhanahu wa taala, untuk memiliki kedekatan khusus dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa pendampingan seorang guru, tanpa ada mentor di sana, sangat berbahaya sekali. Mergo awakmu kuwi selain selalu
dalam pengawasan setan dengan segala godaannya, kamu itu juga memiliki musuh yang jauh lebih besar daripada setan yang jenenge nafsu. Seringkali nafsumu itu kemudian mengarahkan kamu ke arah-arah yang jauh daripada kebenaran. Ini penting memberiku ini. Isyarah ila anna suluk la yatimmu illa bi syaikhin arifin. Sekali lagi beliau mengatakan seorang tokoh, seorang alim, kiai tenan iku kudu duwe mawaidis saniyah, yakni ilmu-ilmu yang cukup, keilmuan yang cukup, kemudian asrar rabbaniyah. Pancen duwe kedekatan khusus, duwe mata batin yang tembus dengan Allah Subhanahu wa taala. Fala tarum bil ma'asi kasra syahwatiha inna ta'ama yuqawi syahwatan nahimi. Fala tarum mongko aja nejo sira. Fala tarum mongko aja nejo sira. Bil ma'asi kelawan pira-pira maksiat kasra syahwatiha ing ngremuk syahwate ma'asi. Syahwatiha lahu kasra syahwatiha ing ngremuk syahwate amarah utawa nafsu. Kasra syahwatiha ing ngremuk piro-piro kademenane nafsu atau ammar. Jangan sekali-kali kamu punya anggapan nek nafsumu mau turuti, awakmu mampu kemudian melemahkan nafsumu. Inna ta'ama saktenane panganan iku yukawi nguwatake apa ta'am syahwatan nahimi ing syahwate utawa kedemenane wong kang grembuh. Bener. Syahwatan nahimi ing kademenane wong kang grembuh. Artose ailatahum ailatarju wala tatawaqqa bitamkiliha mimma tatamannahu minal ma'asi taf'a syahwatiha. Jangan sekali-kali kamu merasa bahwasannya dengan kamu melakukan maksiat maka nafsu akan puas, maka nafsu akan tenang, kemudian nurut untuk ibadah, untuk taat, untuk khidmah dan lain sebagainya. Jangan. Li'annaha idza alifat al ma'asiya qawiyat syahwatuha. Mergo nafsu sekali wis kulino itu apa? Sudah terbiasa untuk melakukan maksiat, semakin kuat dorongan syahwatnya. Musannaf memberikan dalil inna ta'am yuqawi syahwatan nahimi. Sak tenane panganan iku yuqawi nguwatake apa at-ta'am syahwatan nahimi ing kademenane wong kang grembo. Makanya itu berikut didawahkan kali Imam Bajuri. Imam Bajuri ini diprotes. Kayaknya alasan yang ditampilkan oleh musonaf itu salah. Inna ta'am yuqawi syahwatan nahim. Uang ku nek mangane akeh, semakin akeh kudune nek wis warak mandeg. Semua sudah dimakan, harusnya kenyang mandeg. Dijawab kali Imam Bajuri. Oh gak iso ngono. Bi annal maidah tanfahitan tafihu abadan. Bi annal maidah tanfatihu abadan. Jenengi lambung kita itu akan selalu menyesuaikan. Lamma yulqa fiha minat ta'am. Lima yulqa fiha minat ta'am illa limani. Wa quwwatuha al-jadibah la tazalu. Wa inim talaat la siyama maidatin nahimi. Gak iso ngono. Mergo lambungmu kuwi mok lebani apa wae. Pokok awakmu cik. Ora ngrasakne apa-apa misale kamu rong duwe kolesterol, gong duwe asam urat, gong duwe diabetes, nampa tok sekene nolake. Ususmu, lambungmu akan terus menyesuaikan itu. Apa maneh nek pancen watakmu drembo. Nalika awakmu duwe watak ning donya iki enake mek loro tok, barang iku mek enak ambek enak banget. Ora enek sak ngesore kuwi ya kuwi bahaya banget. Yo mok terus nih, semakin kamu banyak makan, semakin terbiasa lambung kamu, usus kamu untuk menerima itu. Semakin terkondisikan. Lah iya terus misalnya kayak wel ngono misalnya. Lah iya terus misalnya kayak wel ngono kuwi. Dek iku
mau dikasih 3 sendok ya tenang, 30 sendok ya tenang, ya kayaknya apa-apa ya gak biasa. Maksimal entong lah ya, dientongi ini Jawa kan ya, wah kan dientongi, lu enak lagi menyesuaikan, gak iso. Kemudian beliau ngasih alasan berikutnya, wa nafsu katifli intuh milhu syabba ala hubbir radha wa in taftimhu yan fatimi. Wan nafsu utawi nafsu, wan nafsu utawi nafsu iku katifli kaya bocah. Intuh milhu lamun ngejarke sira ing tifel, intuh milhu lamun ngejarke sira ing tifel, syabba mongko tuwa tifel ala hubbir radai ing atase demen ing nungsu. Tapi wa in taftimhu lamun nyapeh sira ing tifel, yan fatimi mongko kasapeh tifel. Wan nafsu utawi nafsu iku katifli kaya bocah, intuh milhu lamun ngenggurke sira ing tifel, syabba mongko tuwa tifel ala hubbir radai ing atase demen ing nusu, wa in taftimhu lamun nyapeh sira ing tifel, yan fatimi mongko kasapeh tifel. Nafsu iku kaya bayi, mok jarane panggah ngempeng mboke sampe tuwek ya ngono kuwi. Iku mboke gak tega nyapeh sampe tuwek ya cumantil nang kono kuwi, paham gak? Lah, iya ta? Makanya awal dulu kan cik kelingan dawuh Mbah Yahanan nalika nang haflah beberapa tahun yang lalu di Pondok Putra. Di mana? Di haflah di kelas 3. Man syaba ala syai'in syaba alaih. Ya. Man syaba ala syai'in syaba alaih. Kita ini harus benar-benar berhati-hati dengan kebiasaan kita. Karena kalau sudah menjadi sebuah karakter, maka kita akan sampai mati dengan karakter itu. Makanya kebiasaan kita harus benar-benar kita jaga. Ada ketunjuk kebiasaan sing apik. Zaman semonten lek kula mboten kliru, Mbah Yahanan niku menjelaskan, Mbah Yahanan ditegur oleh Mbah Yainya, Mbah Yai Zamroji, mergo cik nyantri tapi seneng silaturahim. Cik nyantri tapi seneng dolan-dolan, bodo-bodo ya, bodo-bodo silaturahim, akhirnya terus kon ndi awakmu? Kok gak ngetok? Anu Yai, nembe niki wae kula mlampah-mlampah Yai, sungkem-sungkem, sowan-sowan. Terus didalili man syaba ala syai'in syaba alaih. Iku lek dadi kebiasaanmu, wis kok gak iso istiqomah. Kowe gak iso istiqomah, dolan munyer. Nafsu itu koyo ngono kuwi, sekali mau turuti mundak terus penjaluki. Bukan kok kemudian dia kenyang terus kemudian dia letakkan syahwatnya, tidak seperti itu. Fasrif hawa hadir antuwalliyah. Tiga bed niku wau niku wonten faedah saja. Wonten faedahe saya asli. Wong sing sering maca 3 bed iki iku gampang diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk izalatul munkar. Dan akan ditambahi rasa haibah lan qabul. Selain dia berwibawa, dia akan mudah diterima oleh masyarakat. 3 bed ini. Man li birati jimahin min ghawayatiha sampai teko hubbir radha wa in tafhimhu wa in taftimhu yan fatimi. Pun fasrif hawa hadir antu waliyahu. Innal hawa matawalla yusmi au yasimi. Fasrif mongko ngengokno sira. Fasrif mongko ngengokno sira. Niku asline pun mulai nasihati kita kabeh niki. Fasrif mongko ngengokno sira. Hawa ing kademenane nafsu. Nafsune awake dhewe sing gak jelas kuwi, nggih. Yang jauh lebih buruk daripada 70 setan. Iya kawan nafsa la ta'man hawa ilaha fa inna nafsa akhbasu min sab'ina syaitana. Fasrif mongko ngengokno sira hawa ing kademenane nafsu wa hadir lan rumaksa sira. Wa hadir lan rumaksa sira antuwalliyahu ing yen to aweh kekuasaan sira ing hawa. Innal hawa kana sak tenaning kademenane nafsu. Innal hawa kana sak tenaning kademenane nafsu.
iku matawalla lamun apa nih mana nih ngono iku matawalla lamun nguasani apa hawa yusmi mongko mateni apa hawa asma yusmi isma au yasim utawa nacatake apa hawa au yasim utawa nacatake nggih wasoma yasimus simah au yasim utawa nacatake apa hawa wa ihalan banget no ngraksa sira ing nafsu wa ihalan banget no ngraksa sapa sira ing nafsu wa ya halu utawi nafsu iku saimatun kang sapa utawa kang mangon fil a'mali ing dalem pira-pira amal kang bagus wa ihalan banget no jaga sapa sira ing nafsu wa ya halu utawi nafsu fil a'mali iku saimatun fil a'mal lek maca iku saimatun kang sapa utawa kang mangon fil a'mali ing dalem pira-pira amal kang bagus wa in hiya lamun milang manis apa nafsu istahlat tegese milang manis apa nafsu al mar'a enggon angon falatusim mongko aja ngumbah sapa sira falatusim mongko aja ngumbah sapa sira ing nafsu falatusim mongko aja ngumbah sira ing nafsu kam hasanat ladzatan lil mar'i qatilata min haitsu lam yadri anna summa fid dasami kam kelawan ping pirang-pirang ambalan sudah berulang kali hasanat bagus ke utawa milang bagus nafsu ladzatan ing kaenaan tapi qatilatan kang mateni apa ladzah lil mar'i maring awak-awakan min haitsu la yadri sanging panggonan orang ngerti sapa mar'u orang ngerti anna summa ing satenaning racun iku fid dasami ing dalem gajih min haitsu lam yadri sanging panggonan orang ngerti mar'u anna summa ing satenaning racun iku fid dasami ing dalem gajih atau sebisa mungkin awak dhewe aja sampai kalah kambek nafsu. Terus kendalikan nafsu. Mergo nek sampai nafsu menguasai kita, pasti kita akan celaka. Paling tidak kita akan tercela. Mesti mengakibatkan penyesalan. Ya Allah, ya Rabb, ya Allah, dari Imam Syafi'i ya piye lali aku. Idza har amruka fi ma'nayaini wa lam yadri fi mal khata was sawab fa khalif hawak fa innal hawa yaqudun nufus fi ma yu'ab. Ketika ada dua hal, ada dua perkara, kita nggak tahu mana yang benar, mana yang tidak, mana yang baik, mana yang buruk. Sudah fa khalif hawak. Sudah. Endi sing dipingini nafsumu iku kudu mau tinggal. Endi sing dipingini nafsumu iku kudu mau tinggal. Fa innal hawa yaqudun nufus ila ma yu'ab. Karena sampai kiamat jenenge nafsumu itu akan menjerumuskan kamu ke tempat-tempat di mana kamu akan sangat menyesal. Bahkan wara'iha wa hiya fil a'mali sa'imah. Bahkan kita harus terus menjaga, ngawasi pergerakan nafsu kita. Walaupun ketika kita dalam kondisi melakukan hal-hal yang baik. Wa in hiya istahlat al mar'a fala ya Allah ya Rabbi ya Karim fala tusim. Nggih, leres nggih. Wa in hiya istahlatil mar'a fala tusim. Benar. Kamu ini berbeda dari nafsu kan, nyapa sebabnya kok nafsu itu jauh lebih berbahaya daripada setan. Setan itu gendala, setan itu ajaannya jelas barang buruk. Setan itu mudah, mereka setan merupakan aduan yang mubin bagi kita. Nafsu itu tidak, nafsu itu diri kita sendiri. Nafsu itu diri kita sendiri yang selalu mampu mengolah hal-hal buruk dengan dilapisi, dengan ditutupi dengan hal-hal yang baik. Itu nafsu. Jamaah misalnya, mau semangat luar biasa jamaah.
apik kan itu. Amal as-sholihah kan jamaah itu. Siapa yang mengatakan jamaah itu tidak baik? Sangat baik. Permasalahannya ketika kamu berangkat jamaah, tujuanmu macam-macam. Salah satunya adalah ben untuk lem-leman. Wah, iki bocah luar biasa tenan. Wah, Pak Tafin pancen ahli jamaah. Misalnya ngono. Semakin nyaman dengan pujian-pujian itu, lam tusim. Aja mau umbah, wis. Mangane Pak Tafi milih, aku gak pada jamaah. Dalam rangka mengkondisikan ini ta? Salat. Oh, ya. Mereka nafsu itu benar-benar mampu membuat hal-hal yang aslinya buruk tapi tampak baik, aslinya beracun tapi tampak menyehatkan. Nah iya toh, begini kayak contoh guna min haisulam yadri an-nasumma fid dasami. Nyatanya kalau gaji ya gak enak loh. Tapi ada yang pengen toh, kayak gua aja toh. Padahal jelas ada racun yang tersembunyi di sana. Ada penyakit ribuan di sana. Aduh ya santai aja. Pokoknya ketutup. Pokoknya enak. Api ini. Nah, itu yang paling mengenaskan. Di bait ini ada faedah. Anna man wadhaba ala qiraatiha khalfa kulli shalah Isyrina marrah istaqama amruhu al-kitab was sunnah. Bagus sekali ini. Sampean nelateni fasrif hawa wa hadir ila akhirih sampai min haitsu lam yadri anna summa fid dasaminiku. Insyaallah pokok mau waca ba'da kulli maktubatin bersalat mau waca awamu istaqama amruhu alal kitab was sunnah. Awamu gampang netepi Al-Quran, netepi Al-Hadis, netepi sunnah-sunnah An-Nabawiyah. Bahkan ada tambahan lagi, insyaallah awakmu aman songko bid'ah lan pengajai hawa nafsu. Wahsyad dasa isa min ju'in wa min shibai faruba mahmasatin syarrun minat tukhami wahsyalan wadiyasira wahsyalan wadiyasira adasa isa ing biro-biro fitnah kang samar. Apa nih mana nih? Ada isa ing pira-pira fitnah kang samar min juin hal saking luwe wa min shibain lan saking warak. Faruba mahmasatin. Kono pirang-pirang utawi luwe iku syaron Allah, luwe Allah maksudnya. Faruba mahmasatin kono pirang-pirang utawi luwe iku syaron luwe Allah minat tukhami tinimbang warak. Pokok nafsu ki angel tenan dikondisikan. Nafsu iku angel tenan ditebak. Bahkan kadang-kadang ngejak kue luwe, nafsu itu menyimpan beberapa hal yang sangat buruk di dalamnya. Kayak poso ini misalnya. Jangan kamu anggap uang luwe itu mesti luwe apik tinimbang uang warak. Jangan seperti itu. Makanya Imam Al-Bajuri dawuh nih. Ad-dasa'is minal ju' kal hiddah wa su'il khuluq. Wa dasa'is minas syiba kal kasal alil ibadah. Pokok dalam semua kondisi kita harus benar-benar mengawasi nafsu kita. Misalnya kamu poso terus ahli poso misalnya kamu, ojo merasa bahwasanya posomu ini mesti istimewa, gak iso. Poso ini duwe barang-barang sing abot tenan. Terutama adalah al-hiddah. Al-hiddah apa jenenge? Emosional, paham ora? Wong poso iku emosional, takoki dijawab gak pate teges ngono tok wis kudu ngepro wae. Uang luwe, elek budi pekerti ini. Artinya jangan selalu merasa bahwasanya saya sudah berlapar-lapar, saya sudah merasakan haus. Wes aku pokoknya saya ini gak koyo wong-wong wis kemaruk kabeh wong dembo kabeh muangan pirang-pirang gak. Aku gak sahur-sahuran. Ana nek koyo Pak Yus misalnya gitu. Mami gak sahur Yus. Mboten. Mboten sahur. Gak paham tujuannya apa, gak ngerti ya. Tapi gue lihat sampai berdampak kayak kalahiddah wasuil khuluq, jangan dianggap bahwasannya laparnya itu menjadi jauh lebih baik daripada kenyangnya. Gak mesti. Ternyata setelah buka dan dia jauh lebih baik etikanya.
lebih terkondisikan Pak Ayus, gak celuk dalam. Kowe mau arep tarawih ora? Nggih. Tapi kula mboten imam mboten. Gak gelem gak jamaah tarawih ini gak gelem. Kula teng mriki mawon kak ngimami. Ya wis terserah penting tarawih. Lah daripada jawaban isuk mau pas luwe. Kenyang pun seperti itu, jangan kamu anggap oh berarti lek ngono apik. Wah, uga mesti. Mergo diarani as-siba, iku dasar isi siba didhawuhne karo Imam Bajuri adalah kasal anil ibadah. Malas ibadah, jenenge wong kewarekan ibadah mesti berat. Mangane diapa-apano kulu washrabu wala tusrifu. Kowe nek mangan ya mangan, kowe nek ngombe ya ngombe, tapi ojo ngliwati wates. Ojo akeh-akeh. Kowe keluwen mesti rusak kelakuanmu. Kowe kewarekan mesti orang nglakoni apa-apa. Wis ngono. Wastafrih dam'a min airin qadim talaat. Niki nasihati berikutnya. Wastafrih lan becik ngesokno sira. Wastafrih lan becik ngesokno sapa sira ad-dam'a ing luh. Ad-dam'a ing luh. Min ainin saking peninggal. Min ainin saking peninggal. Qadim talaat kang teman-teman kebak apa ain minal maharimi saking piro-piro barang kang haram. Belajar nangis. Ojo gak membiasakan diri untuk nangis. Mergo mripatmu wis kebak ndelok barang-barang sing diharam oleh Allah Subhanahu wa taala. Walzam lan netepono sira himyatan nadami ing pangreksane getun. Walzam lan netepono sira himyatan nadami ing pangreksane getun. Lan terus getunono dosa-dosa sing wis tau mok lakoni. Mergo an-nadam iku cara Kanjeng Nabi, an-nadam taubatun hakikiyah. Nadam iku getun sing hakiki iku ya nadam. Getunmu iku tobat sing hakikah ya getunmu. Kowe istighfar mendino, tapi kowe gak tau getuni, gak dadi. Tobat sing tenan kudu terus getun. Bait ini dan bait sebelumnya itu berfaedah anaman qasa qalbuhu wastaulat alaihi nafsuhu. Wong sing atine atos, wadak diomongi angel, nafsune bergemuruh ngono ya. Tapi kok telaten maca iki angger malam Jumat. Waktu sahur. Waktu sahur inda sahar. Fa innahu la yusbihu illa wa qad ra'a riqatan fi qalbihi wa kasran fi nafsihi wa nuhudu a'dha'ihi fil ibadah. Wa nadima ala manfarat wa taballahu alaih. Pokok awakmu malam Jumat waktu sahur terus maca bait ini, dua bait ini tadi. Insyaallah awakmu tidak diparingi ati sing lemes, diparingi ati sing lunak. Lan sing paling penting awakmu tidak semangat ibadah dan lebih dari itu dosa-dosamu ditampa tobaté karo Allah Subhanahu wa taala. Awakmu maca iki, maca sik aja manamin ae. Meleose malam Jumat terus wacane lho mana minta ae. Awakmu kan timpang estu. Muga-muga awakmu kabeh dadi bocah pinter. Amin. Sakroku wong pinter iku inamal ilmu bita'allum. Pinter iku kudu ngaji. Meneng. Meneng kabeh. Azam pengen pinter lho, ilang. Muga-muga awakmu kabeh kaya Mbah Jazuli. Amin maneh. Mbah Jazuli iku mbiyen matlae ngene. Ngajine ngene-ngene, riyadoe ngene. Meneng kabeh. Wis gak komentar blas. Ya gak pengen kaya Kiai Jazuli. Sampeyan pengen toh dadi penerus Kiai Jazuli? Nggih, maneh. Kiai Jazuli ku ngene. Meneng wis gak ono tanggapan. Wis gak ngawaki. Makane jenenge tim pangestu. Ujian. Persiapannya gak ono. Sowan guru pangestune Pak dalem badhe ujian. WA bapake. Assalamualaikum Bapak, ngapunten ingkang agung Pak, nyuwun tambahan pangestu kula bijing ujian. Bapake ngono ya dengan hambatnya bahwa amin. Enggak ngerti kelakuane anake wong gak tahu sinau. Sinau gak matlah, gak sawir gak. Oh mana ini. Semua malah dalil atahza'u bidu'a wa tasdari wa ma tadri bima sana'at du'a sihamul laili la tukhti walakin laha amatun walil amatin kita'u. Tenang donga iso ngatasi segalanya pancen doa Saiful Mukmin aku ya. Lah tapi nek kualitas Kiai Jazuli hanya cukup dengan doa
tanpa usaha. Ya wis akeh Kiai Jazuli di negara kita. Lah iya toh. Semoga saya menjadi gubernur ini, semoga saya menjadi lurah ini, menjadi bupati ini, semoga saya bisa seadil Sayyidina Umar. Amin. Terus barulah langsung kecekel. Astagfirullahaladzim. Wah ya bahaya. Ya artinya ya ada, semoga itu penting. Untuk dongo itu paling penting apa dongo? Dongo itu paling penting adalah untuk menunjukkan betapa kita ini bukan siapa-siapa, tidak punya kemampuan apa-apa. Ikhtiar kita ini hanya murni mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga doa kita juga mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala. Tapi ini kudu seirama. Kamu istim mana min. Wastafrid dam amin ainin qadim talaat minal maharimi wal zamhimiyatan nadami. Ojo lali getun, ojo lali untuk terus belajar nangis. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa'sihima wa inhuma mahadakan nusha fattahimi. Wa khalif lan nulayana nasira an nafsa ing nafsu wa syaitana lan setan. Terus kamu harus menghindari kedemenan nafsu lan setan. Wa'sihima lan tegese nulayana nasaba sira ing nafsu lan syaitan. Wa inhuma lamun murneake nafsu setan. Mahadaka tegese murneake nafsu setan ing sira an nusha ing nasihat. Fattahimi mongko nyipta Allah sapa sira. Nafsu setan kok nasihati awakmu, kamu harus tetap curiga. Ayo yuk jamaah. Wong awakmu ki santri. Ojo gak jamaah awakmu ki santri. Awakmu ayo poso Senin Kamis. Ayo. Kok iku ngomongin nafsumu? Kamu kudu ngati-ngati tenan. Dari sini ya, wa khalifin nafsa wa syaitan sudah menunjukkan betapa yang paling berat untuk kita atasi itu adalah nafsu kita. Nafsu kita, bukan setan. Setan itu gampang-gampang aja. Wong setan itu ajaannya genah, kayak tak omong. Ajaannya selalu buruk. Nafsu itu tidak. Ajaannya kadang-kadang baik. Nafsu itu siapa ya? Kamu itu loh nafsu itu. Wala tuti' lan ojo nurut sira. Min huma saking nafsu setan. Khosman ing mungsuh wala hagaman lan ora hakim. Fa anta kana utawi sira iku ta'rifu ngerti sira kaidal khasmi ing sandubayane mungsuh wal hakami lan juru hukum atose ay anna nafsa wa syaitan aduwani mubinani. Ini dua musuh yang sangat jelas. Fa khalidhuma fima ya'muranak. Apapun yang mereka perintahkan harus kamu hindari jauh-jauh. Wa'sihima fi dzalik wa in akhlasalaka nusha fattahimhuma. Ketika tahu-tahu nafsumu mengajak hal-hal yang baik atau setan mau mengarahkan kamu ke arah yang baik, kamu harus curiga. Wala ta'taqid nushahuma fa inna ahadahuma khasmuk wal akharu hakimun 'alaik. Misalnya ada godaan setan, prakteknya gini loh. Jadi hakim, misalnya hakim itu nafsumu, yang menjadi hakim itu nafsumu. Kemudian setan menggoda kamu. Ada godaan setan yang Arab misalnya. Apa lah terserah maksiat apa, maksiat itu akeh. Nyoto-nyoto maksiat misalnya apa. Kemudian kamu bertanya, "Lah kamu kan gayamu." Tanyakan hati nuranimu. Kadowen kowe ora ngerti hati nurani ra roh kowe. Kadowen. Nurani apa? Kamu harus benar-benar mampu memilah iki akal apa iki. Artinya begini, makanya didawuh nih tubali mangkana akluhu amiran wa hawahu asiran. Keberuntungan itu dimiliki oleh orang-orang yang logikanya, akalnya itu benar-benar mampu di depan, sedangkan hawa nafsunya ikut atau mengikuti sebagai makmum. Wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran. Kehancuran itu ketika hawa nafsu kita menjadi pemimpin, kemudian logika kita kalah. Logika kita berada di belakang sebagai makmum. Nah ini.
Makanya teng lebet niku Imam Bajuri kan dawuhake. Hadzal bait ta'kidun lil bait qablahu. Ini hanya naukiti bait-bait sebelumnya. Wa ma'nahu annahu idza takhasamal aqlu ma'an nafsi. Ketika bertentangan antara logika dengan nafsu, wa ja'ala asyaiton hakaman, kemudian hakimnya adalah setan. Au takhasamal aqlu ma'asyaiton, atau yang bertentangan adalah logika dengan ajaran setan. Kemudian wa ja'ala an-nafsa hakaman, yang menjadi hakimnya adalah nafsu, maka jangan sekali-kali kamu meninggalkan logika. Artinya logika itu apa? Akal. Akal itu adalah logika yang bertandaskan dalil. Ojo mau anggap akalnya akal sing sehat lho. Artinya akal nang kitab-kitab awake dhewe iku kabeh mengarah kepada akal yang dilandasi oleh dalil yang kuat. Baik minal kitab wa sunnah wa aqwali wa a'malis salaf as-salih. Logika kita yang harus kita menangkan adalah logika yang berlandaskan dalil, baik itu berupa Quran atau sunnah atau dawuh-dawuh para ulama atau perilaku para ulama. Itu logika. Jadi cuma anggap awakmu wis duwe logika. Apalagi kamu sudah memiliki hati nurani. Wah. Kadon. Maksudnya Mbah mu'allif wala tuti' minhuma khosman wala hagama fa anta ta'rifu kaidal khosmi wala hagami. Prinsipnya adalah kita semua di dalam suluk, di dalam mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, membangun rasa cinta dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada persyaratan yang utama adalah harus ada hakim adil di sana berupa akal. Akal itu apa? Akal itu adalah logika yang dilandasi, disandari oleh keilmuan yang cukup atau dalil-dalil yang cukup. Itu pokok angger gak nentang kitabmu, gak nentang masyayihmu, gak nentang dawuh-dawuh gurumu, berarti itu yang harus dimenangkan apapun kondisinya. Itu yang harus kita pilih apapun kondisinya. Gak nentang Quran, gak nentang hadis, gak nentang dawuh-dawuh para masyayikh, para ulama kita, berarti itu yang harus dimenangkan. Walaupun semua omong nih hati nuranimu mengatakan yang lain, itu nafsumu sing ngomong. Iku nafsumu, utawa iku setanmu sing ngomong. Asyaitan iku kudu iling lho. Setan iku ya jrimat jodam minal insan. Setan itu mengalir di tubuh kita dalam aliran darah. Jadi setan itu cedek tenan sampai awake dhewe. Akrab tenan. Mane aku celuk kancamu setan rasa tersinggung wong pancen kebek kok. Biasa ae, santai ae. Astaghfirullah min qaulin bila amal laqad nasabtu bihi naslan li di'ukum ilahuna wallahu ta'ala a'lam bissawab.